Oh merde, c'est pas possible. Oui, allô, c'est moi. Bah m'attends pas, j'ai loupé mon bus. Oui, j'ai le cadeau. Le prochain est à 6 h, ouais. Bah je prendrai celui-là. Oui, bah je m'excuse, je pensais qu'il y en avait un plus tard. Oui, non mais je sais que tu peux pas conduire. Mais t'inquiète, je vais trouver un coin pour dormir et puis je mettrai mon réveil pour pas le louper. Ok. Non mais ça va aller. Ok, je t'embrasse. Bon, ça fera l'affaire. C'est juste pour une nuit. Y'a quelqu'un ?